Pamiarsa, angga pariwisata laut dangan pisan nampénin risiko kecelakaan. Ritatkala darurat kabuatang pisan antuk mastikayang keselamatan para ABK miwah wisatawan. Indiké inucap kawedarang Komandan Lanal Denpasar, Kolonel Laut P. Cokorda Gede Pemayun. Ring sajeroning nambakin penincapan kecelakaan laut, pamekasnyané ring baga pariwisata Bali, mabuat pisan antuk kamargiang, TNI Angkatan Laut nglintangin Pangkalan TNI AL, Lanal Denpasar ngicénin pelatihan sea survival majeng awak kapal, ABK, fastboat wisata ring Sanur. Komandan Lanal Denpasar, Kolonel Laut Cokorda Gede Pemayun maosang, nénten wantah marupa teori, TNI AL Denpasar taler ngrauhin langsung Satuan Elit Kopaska Koarmada 2 Surabaya antuk nguningayang langsung tata cara nyelametang angga ritatkala darurat, sakadi kawagedan nganggén piranti keselamatan, inggih punika life jacket, life raft, teknik berenang, miwah evakuasi ring segara, saha simulasi kahanan emergensi realistis. Galah inucap pinaka cihna kasumakenan TNI AL antuk nyayubin krama maritim, pamekasnyané angga pariwisata laut, sané dangan pisan nampénin resiko kecelakaan. Pangweruhan sakadi inucap mabuat pisan antuk mastikayang keselamatan para ABK miwah wisatawan. Mereka agar memiliki kemampuan yang meningkat yang dari sebelumnya, di mana kegiatannya itu antara lain cara bertahan hidup di laut atau survival yang langsung dilatih oleh tim dari Satkopaska 2, Koarmada 2 dari Surabaya. Dané ngawewehin, pamargi inucap anut adung sareng pawaras saking Kepala Staf Angkatan Laut Kasal Laksamana TNI Muhammad Ali, sané ngulengang indik panyarengan saking Lanal ring wilayah, ring sajeroning nyokong pembinaan potensi maritim nasional, rumasuk pelatihan keamanan laut, majeng krama ring panepi siring miwah angga usaha transportasi laut. Kaaptiang samian ABK fastboat wisata Sanur uning tur ngresepang, saha madué kawagedan dasar ring sajeroning nampénin kahanan darurat. Antuk mastikayang keselamatan angga, sapisanan nincapang citra profesionalisme sektor wisata bahari Bali. Rai Swantara, Bali TV.